Berhubung kita satu rumah pada batuk, jadi aku mau ngebandrek dulu ya guys. Oke, sebelumnya aku hidupkan dulu api kuenya ya guys. Semenjak di sini kami wajib mandi pakai air hangat guys, karena di sini dingin kali airnya guys. Oke, sebelum kita ngebandrek, kita ambil dulu bahan-bahannya ya guys. Pertama aku ambil dulu serainya dari depan rumah, daun pandan dan jahe. Untuk jahenya kita kupas dulu, baru kita bakar seperti ini biar aromanya keluar. Katanya sih begitu ya. Oke, ini udah aku bakar agak kegosongan gini ya. Untuk detail bahan yang aku pakai ada serai, daun pandan, cengkeh, dan kayu manis. Untuk serai dan jahenya ini aku geprek ya guys. Ngegepreknya sesuai tenaga aja ya. Oke, lanjut di sini tinggal kita masukkan semua bahan-bahannya. Jangan lupa dikasih gula merah dan garam ya guys. Untuk takaran airnya sesuai selera aja sih guys. Pokoknya disesuaikan lah ya. Oke, ini tinggal kita rebus guys. Dan ini aku biarkan mendidih agak lama ya guys, biar aromanya keluar. Oke, tinggal kita icip ya kan. Ini aku icip langsung dari sendoknya. Nggak apa-apa ya, karena ini kan untuk keluarga. Ditambah jimat yang aku pasang itu biar ampuh. Hahaha. Canda ya guys. Oke, ini bandreknya udah hangat-hangat kuku gitu, jadi udah siap diminum ya guys. Dan ini aku campur dengan susu. Pokoknya sesuai selera lah ya. Kalau kalian nggak suka pakai susu ya di skip aja ya kan. Oke, mari kita minum bandrek guys. Bye bye.